Kohimen kopera bayid hautrai Jesus Christ ke gospel mintakas ngi kabuha kamajo ngi ya ke jing syapang ke jimbi jong ke perte jimbi jong ke jing sngoba perte ke jing tala jong ke jingim kabamangi im ha kene ke perte ke jingim jongi kanio jingmut ke jingim jongi kanio bainong haba ngi ken kordor ya ujisu haka jingim jongi ya uble haka jingim jongi ngios ngo minta kasngi naka gospel ka jingkeli jong ujisu ka mintoy ayu ya ubriu ban lada uyo ya ka parte baro kawe nangta uduno ya ka mensiam ka mintoy ayu ya ubriu ban yo ya ka parte baro kawe larangi peit saudong jongi kibri kitre ayu nadu min step hadu janmit banyo ek partai bonsin kadnongut kitre nagabenda banyo ya ka beneng yosngo adin kanige jingli jisu ong uble un sawanda ki angel jongu banay ya ka bainong uway pa uway katkum ga jingle jongu kabamot ki kam ayu kabangile banyo ya kanega bainong ka jingkili kaba mankas ngi kabang ide ban kili haga jingim jongi kade ban long kamindoy ayu banga treshitom katne nandanga duno ya kamensiam tengide ban kili kay ka bainong ngan sayo kabakot ka jingim jongi buon ki briyu kidang mare kadondro kawe ka jingitu kana balato uway unong to upaunam syapang uway ubriyu ubakwan lalot But kalau poy siya ga jingyakut badu ne ubriyu badu try pilaban mare baru shisngi bad pilaban yo lut ya ka kendo kat syaba pila poy nang da wan pai syanga ngan ya ai pi ya ka kendo baro kawe ya ka spa baro kawe kaba pila dep mare bad wan pai no shua ban kut no ekasngi namaru lakwan lalot palat ula shim ya kata aga jingya kob badu ne ubruyu nadu min step ula kitia badu la stang ban mare na maru kwa ban yo kambun ka kendau kat kum kane ka jingya kot ula mare ula perkat un mare shitang sngi nang da un wan paino bandawa ya ka baro ka kendau ka ba ula dep mare lut na mar utrai wong pila ban mare pila ban yai kat ka ba pila yukijat kan selong ka jompi padu ne ubri ula mare haba poy shi thanks ngi wong nganang klain ngan sa mare sha kindiat don ka por ula yai khaba ula tait ula yai beteng ban mare ula yai beteng ban yai na mar ka jingkwa ban yo lut kat ka pelong iawu ban yai sha kamat haba la poy no pais ngiru udang perkat udang klain ula mare la poy janmit ula sautu minta uday wan pai no lem kom da unumpoi hakamat utrai ubala yakut jingmut badu ban aino ya kendau ta ula stang ban pin pai aba ula pin pai ula stang ban sautu om don chu ka bor ula sautu unum la ban poi hakamat utrai badu ba ula yakut ya kaneka jingya tong ula kelon ula yak ka khana kala pin kut ula mare barosius ngi ben yo lut henre abakut ka jingim jongu ula yotang hinriu pru ka kendau ula mare na ka benda ka kendau ka bayar ula mare na ka benda ka spa ka bayar abakut ka jingim jongu na ba namar kata ka jingkwan lalo jongu ula sakut ka kinriu pru lada unjindala sange Shuaba un tait ban wan pai un jendelio shibun. Kane kalong ka jinglong jambun ki bangay. Ki mare shi mare kabakut pat ka jingim jongki kasakut hapo hindriu pro kindau.
Ngilaban ra maximum na kanega perte. Hindriu pro kendaw. Henry ngimare kajinggeli kanang kanekalong. Kamindoy ayu ya uburyu. Banyo lut ya kaparte nang dadu ya kamensiam. U Francis Xavier bakuit ulayo mensiam. U Ignatius Loyola bakuit ulayay kili ya u ya kanega jingkeli kadba u Francis Xavier uda imha ka jing sarong jingim. Kadu kadwai ula kongu ya kaneka jingkeli ula jubab padula yino lut ya ke baro nang daula bud balong lindo badula kerlalong missionary bapauna. Ko himmen ko para lesi hake jingim jongi kaneke jingkeli kawan jiwan hangi Henry ngi set ya ke skor jongi na kata ka jingkwa jongi banyo lud ya ka perte na kata ka da minindro ngala keren banyo lud ya ka perte banyo lud ya ka spa ki brio ki penyap ya ujisu hapo jongi Bun gibriu ki long ki bayap hake jingyat tiplem. Gibriu ki keli ayu. Kiba penslur ya ke jimbam sap. But kiba kongo ya ke jimbam sap kiong kumno. Baro gibriu ki le kumnehi. Ngi le kumno. Ngimban se ban le. Baro gibriu ki im kumnehi. Ladang im leru. Ngim yo eye. Ladang im le popru. Ngim yo eye. Kane kadeka jubab jumbun gibriu. Ladang ngam le ya kane kiwikin le. To kabaya nga bangan le. Ban le ayu. Banyo kaspa kindia. Habakod ka jingim. Pihaban ino ya ke baro. Pinyo tang hindriu pro kindaw. Namar ka jing spoon i jong kiway. Kataru omde namar pidawa. Namar ombanse banaya pi hindriu pro kindaw. Habakod ka jingim jombi, habaka metiap jombi katsa kumne, kibriu kimbanse banaya pi, hindriu pro kindaw, ladapim dawaru. Kibriu kinle ya kane. Henry nagabinda kane, kibriu ki mare. Nagabinda baaro kaspa ki mare shi mare, but kinumdon bainong, kajing sausi kalong. Kimdon bon kibriu kimdon hok, ban yang hakama tu bele haba uwan bat ki angel ban pediang ya ka bainong kim don bainong ye habaro shi jingim kim shimla kama ya ka bainong kila kama ya ka perte kim shimla kama ya ka baneng kane ka long ga jing sosi namar ban kama ya ka perte ki don bun ki daw ki don bun ki nia ki don bun ki nia kawe ki nia ka banang yad hapadeng jongi kalong Baro ki brio ki le, baro ki brio ki im kumne. Balengin perkat, siapang kita ki kindai ngut, ke kindiat ngut, ki bamju im kumne. Ngipet ya ki babun ngut ki ba im kumne. Balengin sange sipor, ban puson siapang kita ki kindiat ngut, ki ba im kumway pat. Ngimju peit ya ki kindiat ngut, ngipet ia ki pahit ba. Ujisu ang kumno, peit ia ki kindiat ngut, ki balas ngawutu ia ka ni ki jingkot. Ya kita ki kindiat ngut, ngi kinyot. Ya kita ki kindiat ngut, ki bas ngawutu ia ka ni ki jingkot, but ki iba im ia ka ni ki jingkot, ngi keren bain, ngi keren daan burom, ngi sin kerteng, Git pindo jinggarmen. Bad gite umpeja halor kita ki kindiat ngut kibas ngawutu iya kene ke jingkot. Nagataga daw hakabalang jungi ngidon kindiat ngut ki rikod bad ngidon bon ngut ki nompap bon ngut ki beriu kiba pengsan ya ki pop kiba pengsan ya ki kambasiniu. Kumbangala ong minin ya ke jimbam sap. Baro ki beriu kile tengaro ngale. Enre balengin perkat. Siapang kito ki kindiat ngut. Few of them. The little ones. Jisu ong
Kibarit baria. Jisuong ngan buri yang kine kie baro, na ki rispa, na ki baklain bor, na ki bastard basian, nang dangan penbao syaki, barit baria. Buon Gibriyo kimju perkasya panggi barit baria, ki perkat syapanggi barispa, ki perkasya panggi bastard, ki perkasya panggi baklain bor, hendrengim sautu, kini ki baklain bor, kini ki bastard, kini ki barispa, kimdon eye, bandawa ya kabainong, kakijinggali kalong, bale piyalong paralog, ba kita ki beriyu, ki bamdon yalade kano kabainong, bandawa na ujisu. Lada piyalong paralog, ba kita ki barit baria, kalongge jimman do yapi, namar ki barit baria, kidon buon kie, bandawa ya kabainong na utray. Kaya kaban jimman doy, hato kilong jimbun pait, ne ikibarit baria, ke jingrit pait, kedu ya kiba kindiat ngut. Nakata-kata Jisuong, omde baro kin poi siya baneng, enre kindiat ngut. Few will be saved. Few will be saved. Tang kindiat ngut kin laitim Jisuong, omde bon ngut. Enre minda, ngi along paralog bat no. Atau ngi along paralog bat ki kindiat ngut, ni ngi along paralog bat ki bon ngut. Bon ngut, kalau ka order jangka partai. Nakata-kadaw ko himmen ko para ka kinreba ya ka jingsinyo. Kinreba ya ka pop. Kimju kemen halor ki briyu ki ba imriyu balay. Ki kinyot, ki lebain, ki krenbain, ya ki ba imriyu balay. Jisu ukili yang imenda. Kamendoy ayu. Papi yo Lord ya ka parte. Papi don bat ki bungut. Nanda piduno ya ka mensiyam. Baya ka dim pa na. Lenya lade. Lenya baro kita ki jingkwa. Lenya baro kita ki jingkwa ban lepop. Lenya baro kita ki jingkwa ban kamais pa. Shibon. Lenya kita ki jingkwa ban bamsap. Lenya kata ka jingkwa ban im auria. Len baro kita ka jingkwa nanda kindiu dim pana. Kindiu dim pana. Kindiu dim pana. Ba lada pilong ki ba kindiu dim pana. Renggat ba ki kindiat ngot pensalaitim. Ngin salaitim. Ngin soya kabainaw. Ngin duway hakana ki yukirish bakuin. Nakapenta ka na ka jingaye. Kotray perlong iya nga kapadengki kindiat ngot kiba melaong pansalaitim. Jisu bayid karku kardoho yangi pensle yangi bangindop snautu yak ajimut jangan eka gospel bangindon bat ki kindiat ngot kiba terang yame kiba snautu yame om iya kibun ngot kiba id ya kaparte kiba id ya kaspa nanda dulut ya kamensiam. Enyaro ya utrai Jesu Christ.